moguće da je čitavo tele pojela i 40 kila kobasica? Pa draga mat, jes ti kako normalna? Ovo da mi je neko pričao, ja mu mater jebo. Gladno sam, nisam jela sat i po. Bojim se umršavću, ne daj Bože. Sine, ne daj Bože da ti mati umršavi koji gram. Morao bi mi kupovati sirup za apetit. Ma daj, bježi meso žderko jedna. Čitavo si tele pojela i 40 kila kobasica. Ja sam digao kredit 2000 maraka da bi imao šta jesti 2 mjeseca. A ti sve za 2 sata pojela. Vidiš ti kolika si, Božja ženo? Ti još jednog dana prsent. Nije meni žao ni teleta ni krave, meni je žao tebe. Mati si mi. Marš sine u pičku maternu. Ja sam tebe dojela do prvog osnovne, a ti meni svaki zalagaj brojiš. Hvala Bog kad mogu jesti. Nema više mama makarona, ovo je 10. kesa. Ovu moju mater sva 3 predsjednika Bosne ne bi mogla nahraniti. Jeboti predsjednik mjece zajednice majku ovu debelu. A i ti više skuhaj se. Ovaj mene njen obrok izađe čitava moja plata. Požuri se mali, baš ću u depresiju. Te strp se malo mati, šta silna ko krokodil? Miješaj to brže jeboti svoju majku. Krči stomak. Šta ječiš mati? Čisto sumnjam da ćete proći bolov od ovoga jednog lovca. Gorijanus. Kobila jedna, muzara jedna, ja ovo ne mogu ni psihički ni financijski podnijeti. Da jede ko konj, treba nolku mater nahraniti. Sad ću zvati Dajđu u Njemačku. Halo Dajđa, treba mi 15.000 eura samo do prvog da preživim. Ona tvoja sestra jede ko muzara. Šabane sine, pa ne beremo mi ovde pare, nic se jebemo. Ja ti mogu pomoći na ovaj način, završi njemački jezik i kurs za njegovatelja. Čim dođeš ovde čekate posao i platu 4.500 eura. Ja to obećavam Dajđa da ću doći. Ovo čita budžet ne bi nahranio. Koje je ovo đubre od čovjeka, kak ga je Njemačka preko noć promijenila. No 7 godina u Njemačkoj, 15.000 eura pišljivi mi ne mere poslati. Ja kad odem u Njemačku ima da šaljem svima. Guten Tag. Bože dragi, koliko ovo liči na moju mater. Sprechen Sie Deutsch? Bosnija, ja ovdje došao prati guzce. Große Schweine. Drago mi je, Große Schweine, ja sam Šaban. Signora Schweine, ovo prvo pitanje mi nije jasno. Jeboti Schweinemuter. Kako je ovaj njemački težak? Operi njemačka guzica. Vas. Prati guzica. Ko će ovaj volki šupak ribat? Jebote, uzrla i šefa i stancu. Pa jebote, i njemačko govno je slatko. Koje si ti šajze? Jesam li položio, signora Schweine? Ovo je prvi put u historiji da je neko pogriješio na sva moguća pitanja. Još si i govno pojeo. Pa jesi ti normalno, nakon niko živ nije oblizo guscu, pošto sam i ja oblizo. Fuj, Švajne jedno, ni njemački jezik nisi naučila. Lako je prati guzica. Pa kakve to ima veze sa životom, neću ja pričati sa guscom na njemačkom. Aussteigen, bosnische Hostople, eine Idiote! Istekao mi je pas, šamarke nemam. Idem ja krožom kod Dajđe u Njemačku. Sreće što imamo ovo krazno. Sad će granična policija misliti da sam međet. I ono mora da je naš dok naskeli radi. Zemo! Pa gdje si Zemo, drago mi da se pojavio. Jebem ti Njemačku i Skelu. Bolje sam otišao u Bosni i radio za 20 maraka. Jebem ti Skelu. I ovo mora da je naš. Gdje Zemo, da nije ite bistko pasuš, da neš za Njemačku. Marš u pičku maternu. Halo, Dajđa. Ja, halo? Evo me pred tvojim neboderom u Hamburgu. Vas? Bite? Nemoj se praviti švabu, haj izađi vani. Eto, sjeba me rođenik Dajđa, sad sam moram snaći u Njemačkoj. Eno Zeme. Zemo, pomozi mi, ljubim ti nogi ruku. Šta je bilo, Boži čoveče? Izjebo me, Dajđa, moj rođeni, tražim se posao ovdje. Ne sikiraj se, Zemo, ti si moja briga, ja ti pomoću. Wegen 1 Euro, Monat 2 Euro, meine Anus, 2 Euro. Halo? Jel te iko danas jebo? Neće Zemo niko živ da me jebe ovdje. Meine Anus, 3 Euro. Halo, mama? Česti si ne ispoču rad. Ma sve u redu, mama. Snašao sam se ovdje. Vićeš kad dođem u Bosnu sa njemačkim tablama. Dede, sine, pošaljte mater 100 eura da kupim suhovne kakve.
Vas bite!